Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahaba syidradun mamandum. Alhamdulillah. Semoga bagi bila Allah bersihat-sihat mamandum urang drone. Nyo ni bak video nyo lun sampaikan bak urang drone mamandum. Dan pe yang kalih lun hujah dan pe yang kalih lun hina, akan lun bertanggungjawab ni bak Allah Subhanahu wa taala. Demi Allah lun pegahnyo, karena Allah lun pegahnyo. Siptat bukti ni bak lun. Siptat bukti kelun di bak fitnah bak media, siptat bukti kelun di karangan kata bak media. Li gurea mudi mesra. Demi Allah lun pegahnyo hana dusta. Menyepulai bukti na bukti. Menyepulai bukti intelijen na bukti intelijen bak lun. Yang disebut nan abu mudi mesra. Demi Allah lun pegahnyo. Maka benci lun ke gotnyang dan behelun pe kafir gotnyang karena gotnyang bersekutu dengan kafir laknatillah di sini di luar negeri di Kanada. Demi Allah lun pegahnyo hana dusta. Assalamualaikum saudara lun. Puapa? Nyo kalun tok dro bek deh ne le urang drone. Kena urang drone nek tetot lun yang kali lun jung alamat pi hana toto halimpap palih kilo. Behe bak Facebook telunjuk alamat saboh ke tanto. Kapakat gure-gure ke, kapakat densus lepa-lepa lom, tamah lom rider, tamah lom kopasus kajak ulung yo. Bah, jak ulung pakat gure-gure, pakat bang-bang mudi mesra yang nanggap ulama, nepekat. Ya, nepekat. Ilung yo ku kurung drone ni. Sebab lung yo. Ke binatang-binatang laknatillah purite-purite Islam nafek. Mube ukai ya. Hana temakut. Hana gundah. Hana pernah goyang lom hati lunyo. Tubuh lunyo belum pernah goyang. Benar tu pulih urang drone. Yan. Bahpi urang drone nu tenak lung, nu hina unsi lun, nu hujah keluarga lung, berang kapujun nu pegah. Namun lung hana pernah bengeh kurung drone. Yang lun bengeh ke bang mudi mesra yang kelih ke bawah fitnah bak media. Yan. Nyukon memang lung ya pegawanya bak banyak nang bercutan. Ya lit mai tebo-tebo di putih-putih Islam nafek. Ya lit mai di musaboh na pule lung hargai putih-putih Islam nafek. Putih pulau-pulau iman ya. Tukar iman ngon pulsa. Ngepulsa apa ikan? Panam dah pu pi pasai ni siap palihnya. Pulus hai. Tukar iman ngon pulus. Proposal bertebai. Pu bertauhid. Bertauhid pukul mo. Gaduh pengen masyarakat Aceh. Gaduh pu halu yang riba. Gaduh pu wajib yang syirik. Pu ulama lagi bui dum ulama. Kabis mentabuh do penguasa zalim dum ulama palih. Haram jadah. Memang lah lebih mulia kafe yang soleh yang God akai, lebih God mulia kafe yang God akai ketimbang Islam munafik. Panen ana payu bule dengku. Payu ngeluinyo, payu kalimah luinyo. Panen payu bu. Cipramele dia nak dihei anu murid abu mudi dia becut tak hawa aku nak tenak itu nak make banyak tak pali dah oka cipakat hei kru le dia. Aku hei kru lun tu kagak doh. Lun hei kru parah tak kru lun mana ya turi. Ubena ya gitu lama zalim janji ikoh. Yang lagi abu mudi mesra yang kawajib koh. Yang menyota kebah akidah bangsa Aceh mutamah hancur. Hana kekal tengok kayul masa guna depu becut.
Nyan kon ulama. Yang dong-dong bak pintu penguasa zalim nyan kon ulama. Namu pong. Nah yang dong itu panggung lom ajak masyarakat untuk memilih. Milih mag. Macam kau ulama jino. Nah kelam jangan mencatut nama ulama. Jangan mencatut nama ulama. Anu di ketua DPR. Ketua DPD lam dah dupu-dupu ketua tu. Man pegah hati yang poh bangsa, yang poh ulama Aceh nyo. Bangsa Aceh pakon je poh. Karena ulama Aceh lagi-lagi bui tu muka. Leh damai muyung saboh nali ulama. Mengsaboh, mengsidro hanjir tak pakai le ke ulama. Demi Allah lung pegahnya. Hana dusta. Lung lempah ya lung hujah ulama. Karena ulamanya warisatul anbiya. Hanjir sembarangan tak hujah-hujah le katanya manusia. Katanya apa duduk tetap di depu. Mau kitab masailai hana tamat terkadang. Tapi lung beha. Ya, beha ku nak. Karena nak bukti. Pakai ngongon you nonton itu dia, behana sama nonton tegak api video. Karena itu kaji tepat soba itu, kaji tak sirang lah mabung di pokoknya media kalinya akan itu bilang media baru kalinya. InsyaAllah beyo nurun-nurun. Tapi berteguh-teguh tak. Penguasa zalim, ulama zalim, pemimpin zalim, jaitat kalahi saudara medua. Berteguh-teguh becut. Long bahapi nanggap le urung don Wahabi, Syiah, Yahudi, Kafir, Nasrani, nyoje, berang kapujud. Tapi lun pujud roba Allah. Yang lun lawannya, yang lon lawannya Syiah laknat tilah jaitat ka dia Aceh. Termasuk Abu Mudi. Urung pajuh bantuan dari ketua Syiah Bashar Assad. Aci tanyong fiat ba Abu Mudi mesra. Sehingga tahun 2015 Abu Mudi geundang Imam Tonanan Imam Suriah nyan Mufti Adnan. Nyan Mufti Adnan nyan urung Syiah dari Suriah. Maka Abu Mudi Mesra geterimong fatwa nyan, fatwa untuk menjelekkan daulah khilafah nak fatwa Imam Syiah. Karena gure urung undang Imam Syiah. Jadi segolong geundang awal ge kopeng bak ketua Syiah Bashar Assad. Yang musibah gempa berusaha saudara mutuah, musibah gempa berusaha yang menjatuhkan daerah Mudi Mesranya, yang kon musibah. Yang kutuk Allah benar depu. Kutuk Allah kage pesampo ke daerah kufar laknat tilahnya. Yang daerahnya rukuk di Peharum, tapi kantin di Mekat. Di puka kedai rokok, di Mekat rokok. Menyo mi gelas duanya hana pu ya dua rokok, hana harum. Menyo ke gelas 8 ke gelas 12 nya hana harum le. Nyan halal bin halal. Mana je kebut ceram dua. Nyo pilpres kata. Truk gepu wajib pilpres. Gepu wajib pilpres hai saudara mutuah ya subhanallah. Hantom pernah tak dengar ba inda tu tekon. Bak ulama lain ci gepu harum pilpres nyan ya subhanallah. Pakon ulama jino gepu hala gepu wajib bahkan. Pakon gepu wajib. Pakon ya subhanallah. Ya Allah ya Tuhan lu. Riba gepu hala. Kredit gepu hala bagian-bagian riba kop riba nyan gekih berjut ke hala. Padahal tujuan untuk memudahkan masyarakat Aceh. Nyan tujuan. Tapi hana pun dia acok nyan kesimpulan sideram tuah. Total harum riba. Harum. Nyan ulama-ulama yang pahala riba, yang wajib, yang kesyirikan tahun pilpres nyan bunuh depu. Nyan ulama yo kemati. Yang putih ulama dong bak pintu penguasa harap tahta bujai. Harta bula.
Sanjungan bak pemerintah bak penguasa bujai. Yang kau lama. Ikan mentong nyai long. Nyai long tepiah haji nak aku pakai. Hana aku ulama-ulama tu kandengku ikan aku lawan dengku ulama munafik ya. Ulama munafik, ulama ustaz palih yang pegah harga mati yang kari ya. Yang musabah ni pakai. Tok sidro segai ulama yang mentong selamat. Yang dilindung, yang dibenci oleh pemerintah Tok Abu Bakar Al-Bashir. Yang wajib, yang tak pegah ke ulama. Yang ulama, ya subhanallah. Yang lagi-lagi nyana dia cek. Menyonat aku nerok-rok macam. Demi Allah long pegah Hanali. Hanali mengsidro ulama Aceh yang pekong hukum Allah. Hanali. Yang naramai ki hukum pemerintah pekong. Bahkan dipu wajib. Yang harum. Mandung kailo. Kalau lagi ami goreng. Tacok piring taglawa ke abu. Bali. Icah gunung payah kuat rukuk boleh tiba. Rukuk memang harum. Tajak belah kelafah di trom-trom ikoh deku lebih rukuk. Magi pan lepas go mah. Padahal lebih pelain dia ulun don, lebih tebe long, lebih rukuk mendong. Okeylah saudara tua, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tersambung berita lo.